projetu rezolusaun governu kona-ba akizasaun buletin votu ne'ebé destina ba eleisaun parlamentár tinan 2023 nian aprovadu. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, hato'o ba jornalista sira iha Palácio do Governo Dili, kuarta-feira semana ne'e. Joaquim Amaral informa, governu deside ona la iha opozisaun katak buletin votu hirak-ne'e sei kontrata husi Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál no Empresa Nasionál Timor-Leste I.P., ENTL, tuir norma legál ne'ebé iha. Konsellu Ministru aprova mós projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministru Administrasaun Estatál, doutór Lino Torezan, ba akizisaun boletin de votu ne'ebé destina ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu tinan 2023. Nune'e, Konsellu Ministru deside ona la iha opozisaun katak boletin votu hirak-ne'e sei kontrata husi Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál, ou STAE, no Empresa Nasionál Timor-Leste I.P., tuir norma legál sira ne'ebé vigora. Deside mós katak la iha pozisaun katak STAE instaura prosedimentu aprovizionamentu nian, dezignadamente ajusta direitu ne'ebé bele hatudu ba akizisaun boletin votu nesesáriu ba realizasaun eleisaun parlamentár nian. Enkuantu STAE instaura prosedimentu aprovizionamentu nian, dezignadamente ajusta direitu bele hatudu ba akizisaun boletin votu nesesáriu ba realizasaun eleisaun parlamentár iha tinan ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.